Oke bosku, jadi kali ini saya mau merakit derek spesial saya. Ini udah part kedua. Jadi mau merakit dari bearing ruasnya dulu, habis itu lanjut ke kopling, semuanya dah yang di bagian bawah. Jadi ikuti terus video saya bosku. Enjoy. A few moments later. Oke bosku, ini udah terpasang laharnya, cuman masih panas. Ini juga udah kepasang. Ini boringnya bos, sama pakai piston masih oversize 0 standar. Kopling ini nunggu kering dulu, baru nanti kita lanjut rakit. Oke, saya mau makan dulu bos. Just
Halo bosku, ini udah selesai ngerakit mesinnya. Ini udah dong. Ini lem-lemnya apa dan? Keringkes oh. Di keringkesnya ada tambahan lem sedikit. Fungsinya apa bos? Gundul. Ini fungsinya untuk menambah kompresinya. Besok mesti ngomong apa fungsi? Supaya lebih jos sedikit. Modelnya. Oke, counternya masih RX bos. Kayaknya asai. Masih RX. Terus tinggal naikin ke ini motornya bos. Kamu ini. Rekam. Tinggal naikin ke sini. Tipis-tipis. Wih, apa jatuh tuh? Oke, sekarang selanjutnya porting bloknya dikit aja. Blok silindernya mau di porting bos. Porting pulis-pulis. Pistonnya masih kosong. Saya proses nul. Oke, ditunggu part keduanya bosku untuk Part porting ketiga. ini. Oh ya, part ketiga. Oke bosku. Udah semua rekam loh. Ini aja gundul-gundul lah. Oke.